Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuihni hi February ni 29, tlawngkai ni li thlacem ni a si ih, tuizan ih thuthang kan hlawmkhawm awk dingmi pawl tla cu, Tanintharyi peng ih ralhrang battalion pawl le check gate pawl cu drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang minung pakhat a thi. Culen ralhrang pawl in hriamhreipi thawn an kap sal ih, tualsung minung pahnih in hriamhma an tuar. Pohkhawng peng ah Hleku khuakiang ih um ralhrang pawl cu an do ih, ralhrang minung pahnih an thi. Tayetchawng peng Waingwah palik khem ih ralhrang pakhat ralthuam thawn a ap aw. Kali peng Ṭhohciang khua cu ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn an do. Tamu peng Kabalung City tlang ih um SNA khem cu mipi ralkap pawl in an la ih, ralhrang minung pali an thi. Culen ralthuam mallai an laksak ngah. Kali peng nikhat sungah tualsung minung pali an kap that. Zarhkhat sungah minung 14 an thi. Chin ramkulh ih thlakhat leng do awknak ah ralhrang minung pariat an thi ih, minung 95 nung lai in an kai ngah. Cuih hleiah minung 23 in hriamhrei an thlak. Sizung, sikhan, harhdamnak lam le mawh nei lo mipi pawl ralhrang pawl ih an siatsuahmi cu leilung tlun rampi in a rang thei bik ih kham dingin NUG cun a dil. India le Myanmar zalen tak ih suahluh theinak Free Movement Regime ṭhiat ding ih an tumtahmi cu cancel sal dingmi motion request hi Mizoram Parliament in a pom, ti pawl tla an si ding. Thuthang kan phuanmi a thawk in a cem tiang ngai dingin kan lo sawm. Asilen kan thupi ah kan lut cih mai ding. Tanintharyi peng ih ralhrang battalion pawl le check gate pawl cu drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang minung pakhat a thi. Culen ralhrang pawl in hriamhreipi thawn an kap sal ih, tualsung minung pahnih in hriamhma an tuar. Tanintharyi ramṭhen, Tanintharyi peng Khamaya 561 battalion, Bodi Kan Lilon Gate le 306 Artillery Battalion sungah drone thawn bom thlak in an do ih, ralhrang pakhat a thih lai kan hmu, tiin Tanintharyi peng Bet Malay Piauhcia a phuai ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. February ni 27 ni zanlam nazi 4 le minit 30 hrawng ihsin Tanintharyi peng Khamaya 561 battalion, Bodi Kan Lilon khem le 306 Mawsi Dung Artillery sungah bom 10 thlak in an do ih, ralhrang lam minung pakhat a thi, cule minung pathum hnak ih tam in hriamhma an tuar. An bom thlakmi cu zan nazi 12 hrawngah 306 Mawsi Dung Artillery sungah a tla ih, ralhrang lam minung pathum hnak ih tam a ngah. Cumi lak ihsin minung pakhat ih nunnak a liam. Khamaya 561 sung ih ta pawl cu an thih thu kan thei lo. Himi do awknak ah Tanintharyi mipi ralkap pawl ih domi a si ih, 306 Mawsi Dung Artillery Battalion sung ihsin ralkhat lam ih um Mayinci khuasung cu ralthuampi thawn an do ih, ralhrang pawl ih kahmi ralthuampi in tualsung mipa pahnih a ngah ih, pakhat sawn cu a ban a kiak tiin an rel. Pohkhawng peng ah Hleku khuakiang ih um ralhrang pawl cu an do ih, ralhrang minung pahnih an thi. February ni 26 ni zinglam nazi 10 le khuai hrawngah Hleku khuakiang ih ralhrang khem pawl cu Pi District ih mipi ralkap pawl in an do ih, ralhrang minung pahnih an thi, cule minung pahnih in hriamhma an tuar. Ralhrang pawl in ralthuampi le ralthuamte thawn an kah sal ruangah mipi ralkap pakhat ralthuampi in a tlak ngah ih, hriamhma fate a tuar. Ralhrang minung pahnih an thih ruangah an hngirhṭeu in Phalam Pin Ṭeṭei ih inn pawl cu an ur kang ciamco. An do awk ṭheh hnuah ralhrang lam mithi ruang pawl le hriamhma tuartu pawl cu Hleku tlawng inn sungah an thiar lut ciamco. Tayetchawng peng Waingwah palik khem ih ralhrang pakhat ralthuam thawn a ap aw. Ralhrang lam thluak nei le mifim deuh pawl cu an pu le pawl kaihhruai dan dik lo zia an hmuh ruangah CDM tuah in mipi ralkap hnen ih luttu minung hi zarhtin deuh thawn theih ding a um ringring. Asinain zu lang hnih khat ih lungawi tawk minung le an rak um fawn si ih, cu pawl cu ralhrang ṭan in tolrel phawng in an ṭang ciamco. February ni 16 ni ah Tanintharyi ramṭhen Dawei District, Tayetchawng peng Waingwah palik khem ih um kum 20 mi palik pakhat cu Pati Ṭalung Piauhcia ṭaphuai pawl pehtlaih in G3 rifle pakhat, cerek muretnak magazine pahnih le cerek mu 26 thawn mipi lamah a ap aw. Tuvek ih ralthuam thawi a ap awtu palik pakhat cu hmun himnak ah kan kuat ding ih, Tu ahcun Federal Ban hnenah a pawt tiin mipi ralkap lam ih sungṭuan pakhat cun a rel. Kali peng Ṭhohciang khua cu ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn an do. February ni 28 ni zanlam nazi 3 le minit 40 hrawngah Kali khuapi airport ihsin Mi-30 raldonak vanzam a feh ih, Kali khuapi Technology University kiang ih Ṭhohciang khua cu an kap ciamco. Ṭhohciang khua cu do awknak zianghman um loin bom an thlak. Ṭhuma khua ṭhen Ṭhohciang khua a si ih, cuih khua cu vanzam thawi an do hnuah ralthuampi khal cat bang loin an kap tiin Kali khuapi tualsungmi pakhat in a rel. Tufang hi Kali peng kiangkap ah ralhrang pawl le mipi ralkap pawl an do aw deuh ringring. Tamu peng Kabalung City tlang ih um SNA camp cu mipi ralkap pawl in an la ih, ralhrang minung pali an thi. Culen ralthuam mallai an laksak ngah. February ni 25 ni ah Sagaing ramṭhen Tamu peng, Khatni District Homalin peng le Tamu peng Kabalung City tlang par ih um ralhrang pawl ih kut hnuai SNA Brigade 891 cu Battalion 2 ih hotu Weng Ku ih hohami mipi ralkap ṭangrual minung 60 pawl in an va do ih, February ni 26 ni ah camp cu an laksak thei. Himi do awknak ah ralhrang kut hnuai SNA minung pali an thi ih, minung panga in hriamhma an tuar. Cuih hleiah ralhrang pawl ih hmanmi M22 meithal zun khat, G3 meithal zun khat, G3 meithal mu 675, AK mu 235, meithal mu retnak magazine pariat le thil dangte neuhneuh pawl an laksak cih. Kali peng ni khat sungah tualsung minung pali an kap that. Zarh khat sungah minung 14 an thi. Sagaing ramṭhen, Lairawn Kali peng sungah February ni 27 ni ni khat sung lawng men ah ralhrang pawl in tualsung mawhnak nei lo minung pali rori an kap that ih, February ni 21 ni ihsin ni 27 ni tiang zarh khat sungah ralhrang pawl ih pukpi tlak thahmi le meithal thawi an kah thahmi zate in mawhnak nei lo minung 14 an thi zo tiin tualsungmi pawl cun an rel. Kali khuapi Varpi khua kiangah bike thawi a fehtu kum 53 mi pacang pakhat cu ralhrang pawl in meithal thawn an kap that hrim. Culen Chin ramkulh Khaikam le Kali khuapi kiangah kum 30 lengmi mipa pakhat bike thawn a feh lai ah ralhrang pawl in tumhrimnak thawn an kap that. February ni 21 le 22 ni ah Kali peng Sekan khua le Myohla khua ah ralhrang pawl ih ralthuampi kahnak ruangah tualsung minung pathum an thi ih, February ni 22 ni ah Tahan veng Panti ṭaih kawt thlangah ralhrang pawl in mi nitlang ai men pakhat an kap that. A dang cu cipciar in kan phuang nawn lo mai ding. A san cu mani zinglam ih kan thupuanmi ah a tel thluh zo ruangah kan puan zomi kan ring men ding. Chin ramkulh ih thlakhat leng do awknak ah ralhrang minung pariat an thi ih, minung 95 nung lai in an kai ngah. Cuih hleiah minung 23 in hriamhrei an thlak. January ni 28 ni ah Muantawng operation an tuahnak ah ralhrang lam captain pakhat, major pakhat le sergeant pahnih telin an kut hnuai ralhrang 11 an zate kom in 15 an kai ngah. February ni 7 ni Lawngpuai tlang ah CDF Dai, CNA le Aliens pawl kom aw in operation an tuah ih, ralhrang lam major pakhat le sergeant pathum telin ralhrang 19 pawl an zate kom in minung 23 cu hriamhrei thlak in mipi lamah an ap aw ṭheh. February ni 1 ni ihsin ni 28 ni tiang operation ah CDF Dai lam in do awknak voi li an tuah ih, ralhrang sungtel minung pali an thi, minung 59 cu nung lai in an kai ngah. Ralthuam tampi khal an laksak ngah ih, ralhrang minung 59 sung ihsin minung pasarih in hriamhma besia takin an tuar. Hriamhma tuartu pawl cu mipi ralkap pawl in ṭha tein an rak tuamhlawmsak. Sizung, sikhan, harhdamnak lam le mawh nei lo mipi pawl ralhrang pawl ih an siatsuahmi cu leilung tlun rampi in a rang thei bik ih kham dingin NUG cun a dil. Ralhrang pawl thawn kop aw in harhdamnak lam a siatsuahtu zate cu action la ding an si ih, rorelnak dik an tuah sal ding tiin NUG cozah Prime Minister zung in a phuang. 2024 February ni 1 ni ihsin tuini tiang Myanmar ram ah harhdamnak thawn a pehpar awmi hmun cu ralhrang pawl in voi 1200 leng an do ih, sizung le sikhan hi 308 an siatsuah zo. Harhdamnak lam hnaṭuantu an thahmi hi minung 104 an kim zo. Cule hriamhma tuartu pawl hi 136 an si tiin an phuang. February ni 27 ni zinglam nazi 1 le minit 45 hrawngah Rakhine ramkulh Minbu sizung cu ralhrang pawl in jet fighter pakhat thawn an do ih, sizung inn pawl a siat ṭheh ih hleiah sizung hnaṭuantu pawl le mawhnak nei lo mipi pawl tampi hriamhma an tuar. Cuvek thotho in February ni 9 ni ah Sagaing ramṭhen Kawlin khuapi ih um sizung cu ralhrang pawl in vanzam in bom pali an thlak ih, sizung cu nasa zetin a siat. Mina pawl le hardamnak lam hnaṭuan pawl cu caan khel ih an rak hrial man ruangah an luat. International khal in 2021 kum February ni 1 ni ihsin ralhrang pawl in Myanmar ram ah hardamnak lam le mipi mawhnak nei lo pawl an domi cu a cang thei tawk tidan phunkim hmangin ralhrang pawl cu action la in a rang thei bik ih kham dingin le Myanmar ram mipi pawl lamah ding dingin a hleice ih bawmtu a ṭul thu cu NUG hardamnak lam department in a phuang. India le Myanmar zalen tak ih suahluh theinak Free Movement Regime ṭhiat ding ih an tumtahmi cu cancel sal dingmi motion request hi Mizoram Parliament in a pom. India le Myanmar ramri hruang kulh in zalen tak ih suahluh theinak India Central cozah ih ṭhiat tum ih a tawlrelmi cu cancel sal ding ih an dilnak hi Mizoram State Parliament in tuini ah lungkimpi in a nemhnget. Mizoram State Aizawl khuapi Assembly House ih an tuahmi a voi kuanak State Parliament meeting ah Mizoram State Home Minister Pu K Sapdenga ih a thehlut hnuah Parliament in lungrual ten nemhnget in an pom. India Central cozah in zalen tak ih suahluh theinak Free Movement Regime cu ṭhiat dingin le Myanmar ramri hruang kulh ding ih an tawlrelmi cu an duh lo ruangah cancel sal dingin an dil. British cozah in divide and rule policy hmangin thil dik lo ih an hminsin ruangah hmun dangdang ah ṭhekdarh aw ih a ummi Chin miphun pawl uknak pakhat hnuai ah um sal dingin ruahsak ding ih an dilmi cu Mizoram Home Minister in Parliament meeting ah a thehlut. British cozah in ral an donak hmun dangdang ihsin an la ih an ukmi ram pawl cu uknak pakhat hnuai ah finkhawm aw dingin Chin, Lusei le Kuki miphun zate ih finkhawm aw in uknak pakhat hnuai ah an um a ṭul ti an ruah ruangah 1896 kum January ni 25 in ni 29 tiang Historical Chin and Lusei Conference cu Calcutta khuapi Fort William ah British Governor General ih siannak vekin an tuah. Himi Chin le Lusei Conference ih thutluknak vekin British pawl in Chin, Lusei le Kuki miphun pawl cu phun hnam khat an si ruangah uknak pakhat hnuai an um sal a ṭul tiin an rel nain tuini tiangah fehpi thei loin India, Myanmar le Bangladesh ram pawl ah ṭhenṭhek aw in an um lai tiin Minister cun mipi theih dingah a phuang. Chin, Lusei le Kuki miphun pawl in nikhat ni ni ah uknak pakhat hnuai ah um tlang thei sal dingin ruahsannak an neih lai ah India Central cozah in tuvekin ramri ah zalen tak ih suahluh theinak Free Movement Regime ṭhiat ih ramri hruang an kulh tummi cu Mizoram ih kan unau pawl in an pom thei lo thu le an dokalh dingmi cu miphun san thuanthu ih pekmi ṭuanvo pakhat a si, tiin Mizoram Home Minister Pu K Sapdenga in Parliament meeting nak ah a rel. Lusei timi ṭongfang ka hmanmi kha ngai a nuam lo deuh pang maw? Thuthang ih an ngan dan vek cia ih ka siarmi a si. Ngai har titawk kan um pang a si le in ngaithiam hram uh. Tuizing ih thuthang kan thanawk thei um sun cu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. Thazaang pe in a thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam hi remcaan lonak ruangah thuthang phuan kan cawl hrih ding ih Pathian in rem a ti si len thaizing ah thuthang thar thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.